það nú svo sem náttúrulega eiginlega alltaf bókum og eitthvað af því sem að ég heyrði frá fólki. En fyrir löngu síðan þá skrifaði ég BA-ritgerð, ég var í námi í háskólanum hérna á Íslandi, hérna Háskóla Íslands, sagnfræði og skrifaði BA-ritgerð, það var BA-verkefni mitt, saga Kálfshamrarsvíkur, þorpsins sem að stóð þarna bara nokkra áratugaskeið og löngu horfið. En það svona með vélbátavæðingunni upp úr aldamótunum 1900 sem að fyrstu ábúandurnir fara að setja stað í kvotum þarna á nesinu. Það hefði náttúrulega verið búið frá Örófi alda á sumum bæjum þannig í grendinni, Kálfshamri til dæmis, þar sem gjarnan var tvíbýli, jafnvel þríbýli, Saurum og Ósi. En svo þarna þokkaleg lending fyrir minni báta og þegar að vélbátar fór að tíðkast og eftirspurnin eftir saltfiskinum að aukast, þá fór þetta að verða svona gerlegt fyrir fólk og jafnvel fýsilegt að setjast þarna að og þeir sem það gerðu lifðu náttúrulega á sjávarútvegi, á fiskveiðum og fiskverkun. Það var lítill búpeningur hjá fólki þarna, eitthvað pínulítill á sumum heimilum. Það var þarna geitur, minnst okkurst á einu heimili og heyskapur var vandfenginn, það var verið að heyja í Skagaheiði og einhverjum engjum og já, lifibrauðið var nú fyrst og fremst sjórinn. Já, Höfnesverslun, það skipti sköpum sko ábyggilega þegar Höfnesverslun reisti þetta salthús og fer að kaupa fisk þarna. Það gerði sjómönnum kleift að komast af þarna, þá gátu þeir selt aflann og svo skapast einhver vinna þarna náttúrulega við að verka hann. Tíma fram í verðfallið á saltfiskinum, þá komst fólk sjálfsagt ekkert verð af þarna en annar staðar. Þetta eru svona milli 70-80 manns þarna á nesinu þegar það allra flest. 40-50 kannski oft. Það sem að breytti miklu þarna á sínum tíma, sko, það þegar salthúsið byggt, það var byggt fiskverkunarhús þarna. Það í kringum 1910 sem það reist. Þá var komin þarna aðstaða til að verka fisk. Og svo reist þarna skólahús, starfandi þetta málfundafélag og þetta málfundafélag kom sér upp húsi með miklum stórhug. 1913 held ég að það hafi verið reist og svo byggt við það seinna. Og þetta var bara myndarhús á þeirra tíma mælikvarða og það var svo notað sem skólahús fyrir sveitina nokkuð lengi og skólaskyldan kemur hérna 1908, þannig að þá fer að verða skylt að hafa skóla. Svo var það samkomuhús og skólahaldi var löngu hætt í því þegar ég man eftir, það stóð uppi, ég held að það hefði verið rifið 1983. Mér minnir það, þá var það orðið hrörlegt en það var notað svona sem samkomuhús og ég man eftir því að það var haldnar jólaskemmtanir þarna og séra Pétur sem var prestur lengi í Hofsókn og á Skagaströnd og Hörskuldsstöðum, hann messaði þarna alltaf lengi einu sinni á sumri og þá fór maður alltaf og hann hélt svona guðsþjónustu þarna. Friðgeir og Sveiningi var meðhjálpari, prestur skrýddist ekki en þetta var guðsþjónusta og hann hélt ræðu þarna og það var mjög góðar ræður, það er bestu sem maður hefur heyrt held ég bara. En þarna voru haldnar. Svo var alltaf kosningar þarna, alltaf kosið. Já, þetta eru kjörstaður. Já,
var kjörstaður. En ekki margt annað, þarna hafði verið haldnar dansskemmtanir sem orð fór af, en ekki man ég eftir einu slíku. Já, meðan og stendur, en þá sjáum við náttúrulega þetta salthús, það hefur sennilega ábyggilega verið þarna stærsta byggingin. Svo sjáum við nokkra bæi svona í dálítið misjöfnu ástandi. Þetta voru nú ekki nein stór hýsi og kannski ekki vel til þeirra vandað heldur. Þetta var byggt svona, þetta var ekki efnafólk sem var að byggja þarna. En þetta eru nokkur býli sem standa þarna og úti í hús, einhverjir kindakofar, fjós á örfáum stöðum. Og það er hana líka skúr sem að var verslað í. Kaupfélagið kom upp útibúið þarna og það var einhver lítilsháttar, það var svona sveitaverslun þarna. Svoleiðis, og það er dálítil bryggja þarna tíma. Ég held að það hafi verið algengast, að þetta hafi verið svona torfbæir með þyljuðum stafni. Flest hafi verið þannig. Það voru nú einhverjir skúrar þarna sem kallaðar voru sem hafa líklegast alveg verið byggðir úr timbri og nú kannski borðjársklettir. Maður veit það ekki, þetta var allt löngu horfið og ekki svona nákvæmar lýsingar á því. Og sömuleyti var þótti erfitt að búa þarna og var erfitt því að það háði þessum stað að það var erfitt að komast í vatn. Brunnar þarna, það vildi vera saltvatn í þeim og ekki gott. Og þá þurfti að sækja vatn þarna upp í húsabrúnina, upp í hallið þarna fyrir ofan. Það hefði þó nokkur spölur og þetta var allt borið náttúrulega, bara í einhverjum kyrnum fötum. Þannig að svona, hvað það snerti var þetta dálítið önugur staður til að búa. Og auðvitað veðra samt þarna líka mjög, en lendingin þótti ágætt. Það var íshús líka á Tjörn, sem að ég held að hafi tengst þessari búsetu þarna niður frá. Það stóð þar undir fjallinu sem við köllum, í slakka, þar sem að alltaf setti snjó og alltaf snjór lengi. Og þar var íshús sem að safnað var í ís og saltaður, já, og svo notaður eitthvað. Já, mér var sagt sko að þeir hefðu kælt eða fryst beituna. Já. Ekki fiskinn sjálfan sem slíkan, ekki þannig sem það varðist alltaf beint á hann nema þá kannski til skemmri tíma. Nei, það var fyrst og fremst beitan því að þetta er allt áður en farið að huga því að frysta fisk til útflutnings. Það var aldrei gert þarna. En sko, ég tengdi saman og þetta íshús og Tjörnina, svipað eins og íshúsin í Reykjavík og stóðu við Tjörnina, eða minnst eitthvað að þeim. Já. Og það var af því að það var hægt að ná í ferskan ís. Já, það var hægt að ná og það hefur náttúrulega verið eins þarna hefur verið hægt að taka ís af Tjörninni. Þó hún sé ísöld, þá frýs hún nú alltaf á veturna. Já. Og sko, já. Og það virtist eins og það væru tvöfaldir veggir þá í þessu íshúsi eða? Já, það var reynt að hafa þá þykka til þess að sólarhiti næði ekki í gegn. Já. Þannig var hægt að varðveita ísinn nokkuð lengi. Já. Það var starfandi þannig merkilegt kvenfélag, Hekla, sem að sinnti ýmsum þjóðþrifamálum. Þar á meðal eignaðist þetta félag tóvinnutæki, spunavél og vefstól og slíkt. Og þetta var nú svona það sem varð fólki til
bjargar þegar kreppan kom. Það var að geta baslast með eitthvað svona af því sem hægt var að framleiða þarna. Það bara þarna 1930 sem að þess vera að gæta og 31 þetta orðið mjög verulegt. Þetta heimskreppan sem að segja til sín þarna. Spánarmarkaðurinn bregst eiginlega og það kemur þessi kreppa sem að þekkt í sögunni og varði nú lengi hér á Íslandi og gekk mjög nærri einmitt þessum smáu samfélögum víða land sem að fólk lifði á bátaútgerð og viðbrögðin voru svo sem að það á þessum tíma sem að ríki fer að hafa meiri afskipti af hafnargerð og það farið að byggja upp hafnir víða land og bátarnir stækka. Þá verður sjósóknin samfelldari og þetta gerist náttúrulega líka fyrir norðan. Það talast mikla framkvæmdir þarna og þetta víðar landi sem að verið að gera þetta og þá náttúrulega verður þessi staður Kálfshammarsvíkin í rauninni úrelt. Það eru þannig staðhættir þarna því að það svo grunnt að það var ekki fýsilegt að leggja í hafnargerð þarna. Þetta var eitthvað kannað en ég held að, og veit að raunar að það lá fyrir einlega strax að þetta væri ekki álitlegt að reyna hafnargerð. Og tími þessara opnu vélbáta þetta svona að hann að líða hjá þó að þeir væri nú samt lengi notaðir alveg fram yfir 1950 hér á landi. Og það sem þá gerist þetta sem að gerðist og gerst hefur víða land að fólk einfaldlega flutti til annarra staða, sumt af fólkinu flutti til Skagastrandar en annað suður fyrir heiðar til Reykjavíkur eða þá Suðurnesja. Það sem að kunnáttan, fólk gat nýtt kunnáttu sína í fiskvinnu greiðlega. Já, þetta gerist nú upp úr 1930 þegar að fiskverðið fer að verða mjög slakt. Þá fer nú að svona dofna yfir þessu og fólk fer að flytja burt og þeir sem höfðu komið til útráðara þarna hættu því. Þeirra á meðal var til dæmis Albert nokkur sem var vitavörður í Gróttu lengi. Hann var þarna við loða og hafði komið sér upp einhverjum skúr svona, sem hann hafði þegar hann var við útráðara þarna og mun hafa ætlað sér að vera það áfram en svo var það ekki því að það einhvern veginn svona datt botnin úr þessu, forsendurnar fyrir þessu hörfu og þegar það fer saman að það verður lítið upp úr þessari saltfiskverkun að hafa, hún verður erfið og svo þetta svona hafnar aðstæðan hún fylgir ekki tímanum þá gerist nú þetta, fólk sér ekki fram á að geta hafst þarna við og já, ég skal ekki segja það að því maður getur náttúrulega ekki talað þetta svona af eigin reynslu eða kynnum þá. En ég var þess var að fólk sem hafði búið þannig, það hafði nú svona ágætar taugar til staðarins. Já. Það var sagt að það hefði verið gott mannlíf. Já, ég held að það verið það. Eða svona félagsleg eining. Já, og þokkaleg samstæða með fólki. Og mér finnst til dæmis þessi húsbygging sýna það. Já. Þannig að þegar þetta samkomuhús var byggt, þetta samfélag sem var ekki fjölmennara þó, það gat komið hringt þessi í framkvæmd og það hefur verið svona einhver samstöðu andi með fólki meðan að þarna var svona lífvænlegt. Ég hef alltaf talað það sko. Já. Ég held að það hafi nú verið.